gyda Nain. Dyma Jessie, Nain y lle. Mae di hen arfer cwcio bacon babs, paninis a swper chwarel. A dros yr wythnosau nesaf, mi fydd hi'n paratoi bwyd yn arbennig I chi'r cyhoedd. Ond, yr unig broblem, dy ddim yn gwybod yn union beth sy'n mynd mewn I bob pryd. Eto. Pan Nain cwcio, mae jyst gofyn beth chi'n ffisio heno. Beth sy'n mwyaf popular yn tynnu ydy salmon, efo cream potato a broccoli a weithiau rhyw jibs bach. Os ydym wedi plant, ydy dod rhwng hwn hwn yn joio cynio dy syl. Dwi'n cael ond eich bol o fwyd yn tynnu, dwi'n cael byd ffansi, fe. Wythnos dwytha. Sbio rhyw groen a'n era. Mi gael ei ffili ti'n iawn. Python sweet and sour ydw ar y fwyglen. Oh my god, I'm going to be sick tonight. Na, disgwyl, na, serious. I'm too young to die. Ond troma, curry cartra 9. Fe'n licio fe iwsio chicken thais, a fe chicken drumsticks bach I wneud curry. Peppers, anionyn, tomatoes, ito de, cwcio de thais, a gadio'r ingredients yna. Wedyn ar ôl fair I gyd, fe'n rhoi yoghurt yn efo. Fe'n gwneud neud digon fel fe fi'n meddwl rhewi peth, a pizza beth o'r noson, a bod gen I beth wedyn de. Os oes o'n i'n galw fo yn rhywbeth, os o'n i'n galw fo yn ffefryn jes de. Ond heddiw yn hytrach na QR, bydd Cyfres Jess yn cynnwys cig crocodile. Curry crocodile. God. Mae crocodeilod ar y ddaear ers 230 miliwn o flynyddoedd, ond maen nhw'n perthyn yn nes at ddeinosoriaid ac adar na cydyn nhw I ymlusgiad arferol heddiw. Ac o'r 23 gwahanol fath sydd dal ar ôl, mae 7 mewn perig o ddiflannu. A ni fel tyff, ond be am y cig? O, diolch neis yn hwnna beef curry ydi o. Bo fi wedi gwneud un yn hi yn lli. Gan I weld ys ni ddim bleso, de. Brenni mawr, di hwn, di beth debyg I fi. O, ni'n disgwyl fe edrych fel hyn, de. Mae hwn tyff iawn, de. Paith yna, oedd yn debyg I hwn, de. Ond, mae'n dwi'n bach well. Mae'n o'r dipyn golew yma yma, so gan o ddipyn o gig. So mae'n ei drio neud o gyn fanad a fedra I fynd trwodd. Amser I rhoi y cig I un ochr a symud ymlaen efo'r pryd. Rwan dwi'n priperio beth sy'n mynd I mewn i'r curry. Yna madrach, nionyn, pepper. Alla bod pobl eraill yn adio pethau eraill I mewn iddo fo, ond jyst yna beth dwi'n neud. Mae siwr ddyn nhw'n meddwl beth yw'r catch yn hon neu beth yw hwn. Si. Ond gan y destio fo, gan y ddeud I barnu hyn, be. A fe neb yn fwy beirniadol na chefnogwyr clwb pêl droed Llan Llyfni, pobl pentra Jessie ei hun. Wan dwi'n dweud y llysiau mewn. Wedyn dwi'n rhaid cwcio hynna rei sda wan, yn slo. Dim eisiau llosgi nhw. A dŵr yn berlin yna i'r reis, neu hei hwnna'n bwyta. Mae'n cwcio ar oglin hyfryd. So dwi'n mynd edrych ar ôl y crewd yma, beth dwi ddim eisiau dim. Welis di curry nath o'na. Welis di abiaf o hwnna. Fyl yma nhw, de. Anol I plesio, hei. Y crocodile nesaf, a'i ffrio fo am chydig unigau mewn padaeth arall. Ac i o'n. Hefysio mewn I onyn a'r papur I mewn. Cyfle I gael blas ydyn. Yn bath. No, nid hwn falle dda iawn wrth y chicken. Ar y bwbl. Amser I ychwanegu 2 dyn tomato. Dyna sislo, wan o'r okay, boys. Rod. Rwan dwi'n rhoi curry powder. Mild ydi hwn, so. Mae'r ein yn cael o'n boeth, mae'r ein yn cael o'n oer. Ond oes angen mwy o gig? Dwi wedi fasu hwn, a dwi am ddeud dipyn bach mwy o, curry yn yma. Tre gwna dwi'n let yna oes. Yna fan os ar y cae. Reis, mae'r curry di wneud, da ni jyst yn wneud y reis a goffa ni am Llan Llyfni. Mae cefnogwyr Llan Llyfni wedi arfer bita burgers oddi ar y barbeciw a chwn poeth o'r caffi. Ond, dim heddiw. Be di licio curry, Helen? Bydda, weithiau, Be di neud o dy hun adra? Wel, Chris, ti'n cwc yn ti'n ei o. O! Dipyn o gyrus, ynddi? O, ti'n lwcus yn dweud. Ti'n licio fo? Fi nath neud o. Be'n union o ti reid yn dy gyrru adra? Dwi'n cael ar beth o gwahanol, da. He? Dwi'n cyrru I bori. Cigna? Dwi wedi ser ansa. Dwi'n mynd i'n drwy. Na, do. Go, fi wedi ser yna.
Lovely. Did you get chicken? Well, mae'r fadau, gyda'i weld sy'n beth i hwnna, ynddo. Ond i Nain, ddim yn cofio pa gig sydd yn y curry. Ti'n neud joio fa? Ynddo, neis iawn. Marc, dio. Clon, dio. Definit. Cangerlon. O, be? Croc. Chicken di gorau gen ti? Ie. Ond ti'n bita crocodile fan? Ynddo. Gwym! Ti'n fita crocodile o'n o'ch? Na, dwi. Ti'n gwybod beth yw'r ceg? Cwia. Cwninga. Crocodile. Crocodile. Ia. Crocodile. Neis. O, gan i ddeifio ni di fita crocodile o'ch? Crocodile, neis. Dwi'n rhan o'r un o fonydd ma. Dwi'n amnadwy ar llwedd o'r ddiland. Mae ti di'n joio fo, da? Do. Dwi'n crocodile. Dyna fi di si fi. Dwi'n da gwir ond lle ges i canger o. Fi'n a lot o gets yn hwn be.